Ne Minecraft. Nego već Roblox. Ajde. Ajde bržemo. No još šta ćemo tu danas igrati. Aha. Opa. Neki obi tako nešto bilo što. Eto, na primjer, to. Što da ne? I poenta je da ga pređemo cijel. Kao što vidite, prvo smo u zatvoru. Ja treba samo da dođu do šifre. I tako zatvoriš vrata. Joj. Pišite u komentarima da vam se ne. Okej. Idemo na merdavine. Evo ga sljedeći checkpoint. Evo ga. Ne, uvijek se to zaglavi. I samo ovaj zadnji, to. Jo. Ovo je o, kako? Kako god. No. To izvukao sam se. Za 10 godina penjanja. Okej, zovu tam da izvukam. To. Dalje to. Ram. Ko se to nalazi, tek sam se sjetio. Ajde. Znači, ću se bez zagrebati na ovdje. Joj.
Ne. Ne. Ne, neće. To. Joj. What the... Hop. To. Joj, znam, ovo je previše. Vi. Vi. Joj. Ne. Joj. Глъбочки. Joj. To. Op. To je pan. To je pip. Vi. Op. Oh, ne. Šta je ovo? No. Joj. O to. Idem u glavu. Ja znam, ovo je najteže je. Mislim, nije baš toliko teško. Da priznam, nije baš to. Ali je teško. Joj. To. Oh. To. To. A pred kraj ona pade. A da vidim da li ja mogu nekako da učinim da letim. Da vidim. Da, mogu. Ok, moram ovo da priđem. Što pre par dana sam igrala ovo i bilo je preteško. 50 puta sam pao ovdje da mi nisam uspio.
Okej, sad ponovo skačemo u glavu. Ui! Ovo ljubica. To. Joj, sjećam se kad mi se sva zabagovala i most je bio nevidljiv. Joj, mrzim ovo. Samo se penješ. I skočiš. Joj, za malo da padne. O! Joj. Oj! Op. Moramo da pozovem. Evo je. Yeah. Što mi se ovo dogodilo, moram da poletim. Okej, to mi je barem bilo ovako. Pust. Kako se bilo ubija. Evo. I se vam. What the? Aha, sorry. Evo i sad. To. Super. Ah, morao sam to da uradim. A ovo najlakše možda mi bude najteže. Jo. Давайте. Sad zmaj nam ne pojede. Da, sad me zmaj pojede. Ne, to. Ovo su lopte. Ne, to su kod srpske glave. Mislim se da su to lopte.
Kako? Gde trebam to uskoti? Gde? Da. Ne treba mi ta pucam. Evo ga. Jojka. Ovo su upgrade-al. Da bude teže. Pa ko će uspeo veliki jump? Jedan da poleti. A neću sve. Eto taj neću. Samo sam jedan da. Uj. To čekam. Ovo je mnogo lako. Eto, obećavam da neću nemati ni jedan uf. Uiii. Evo ga zmaj, pao sam ja. Joj, malo. Što se penati mnogo dugo. Da mogu. Okej. Ne, stepenice mrzim. E tako. Ne. Evo. Ne. Ne, sjetio sam se. No, i to je. To se liči. Ne. Evo ga. Samo ne strašno. Ne. Evo ga. Wee. Moralo malo brže. Što je tamo, onaj parkić? Aha, da.
Não sabes? Tô já. Tô. É. Não dá a ir a uma nova coisa. Não. Toma. É dance. Oh yeah. Ah. Então, eu não sou aqui mentira movido. Eu estou para a ré. Não é só, tchau.